An Croitear, le Martin Waddell agus Helen Oxenbury. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas tu glag. Turn the page when you hear the bell ring. Bha tunnag ann uaireigin a bha a' fuireach còmhla ri seann chroitear. Bhiodh an tunnag a' dèanamh obair a' chroiteir fhad 's a bha e fhèin a' fuireach anns an leabaidh. Nuair a bha a' bhò ag iarraidh dhachaigh, 's e an tunnag a dheigheadh ga h-iarraidh. "Dè mar a tha an obair an-diugh?" chanadh an croitear. "Cóc," chanadh an tunnag. Bha na caoraich air a' bheinn agus thug an tunnag dhachaigh iadsan cuideachd. "Dè mar a tha an obair an-diugh?" thuirt an croitear. "Cóc," ars an tunnag. Chuir an tunnag na cearcan a-steach dhan taigh aca fhèin. "Dè mar a tha an obair an-diugh?" thuirt an croitear. "Cóc," ars an tunnag. Leis nach robh an croitear ag èirigh agus a' gluasad agus seach gun robh e ag ithe cus teòclaid, dh'fhàs e glè thiugh agus dh'fhàs an tunnag bhochd seachd sgìth agus i ag obair fad an latha. "Dè mar a tha a' dol dhut leis an obair?" "Cóc." "Dè mar a tha a' dol dhut?" "Cóc." "Dè a-nis mar a tha thu a' dèanamh?" "Cóc." "Bheil thu gu bhith deiseil fhathast?" "Cóc." "Dè mar a tha a' dol dhut leis an obair?" "Cóc." "Bheil thu a' faighinn air adhart?" "Cóc." Bha an tunnag bhochd seachd mìle sgìth dhen a h-uile rud a bh' ann. Chaidh na cearcan, a' bhò agus na caoraich tro chèile. Bha iadsan glè dhèidheil air an tunnag. Mar sin, chùm iad coinneamh ann an solas na gealaich agus rinn iad plana. "Mù," ars a' bhò. "Mè," ars a' chaora. "Coc, coc," ars na cearcan. Agus b' e sin am plana. Bha a' ghrian fhathast gun èirigh agus cha chluinneadh tu aon smid. A-steach air an doras cùil gun ghabh a' bhò, na caoraich agus na cearcan air an socair. Ghabh iad sìos an lobby agus suas an staidhre. A-steach leotha fo leabaidh a' chroiteir, 's iad ga thulgadh agus ga chràthadh, 's ga bhrùthadh a-null 's a-nall. Dhùisg an croitear agus dh'èigh e, "Dè mar a tha an obair?" Agus "Mù! Mè! Coc, coc!" Thog iad an leabaidh aige agus thòisich e ag èigheach agus le bualadh agus bragail chuir iad cruinn char dhen chroitear chun an làir. Sìos, sìos, sìos le brag. Agus rinn e às, 's a' bhò, 's na caoraich agus na cearcan air eagal a bheatha a chur air. Sìos an rathad, mù! Tro na lotaichean, mè! Suas a' bheinn, gogag! Agus cha do thill e gu bràth tuilleadh. Dhùisg an tunnag agus chaidh i a-null air a socair chun an tractair. Bha dùil aice gun cluinneadh i, "Dè mar a tha an obair an-diugh?" Ach cha robh càil ri chluinntinn. An uair sin, thill a' bhò, na caoraich agus na cearcan. "Quack," ars an tunnag. "Moo," ars a' bhò. "Mè," ars a' chaora. "Gogag," ars na cearcan. Agus mar sin fhuair an tunnag a-mach dè bha air tachairt. Agus le mù, mè agus gogag, Còmhla, thòisich iad ag obrachadh na lote aon uair eile.